Биһиги улууспутуттан үүнэн-сайдан тахсыбыт, бэйэлэрин өйдөрүнэн-санааларынан, сүрэхтэринэн-быардарынан, күргүөмнээх үлэлэринэн төрөөбүт оройуоннарын, республикаларын үрдүктэн үрдүккэ таһаарыспыт, онон норуот уйгулаах олоҕун оҥорсубут, Мэҥэни мэҥэ дэппит дьоннорбут тустарынан тахсыбыт дьоһун-мааны кинигэлэри эһиэхэ билиһиннэрэбит. Мэҥэ Хаҥалас улууһа Саха сирин килбэйэр киинигэр сытар уонна сүнньүнэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар үлэһит уонна тахсыылаах, талааннаах дьонунан республикаҕа өрдөөҕүттэн киэҥник биллэр. Саха национальнай геройа Баһылай Манчаары Мэҥэ Хаҥалас киһитэ. Ол да иһин буолуо, Саха сиригэр гражданскай сэрии геройдарын Кеша Алексеевы Хаптаҕай, Халлааскы Петрову Тыыллыма сирдэрэ үүннэрэн таһаарбыттара. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сахаттан аан бастакы Советскай Союз геройунан Баатара Баатыра Федор Попов буолбута. Мэҥэ Хаҥалас дириҥ уонна киэҥ историятынан былыргыттан билиҥҥи кэмҥэ диэри саха дьоно сөбүлээн уутуйан олохсуйбут улууһа. Бүгүҥҥү күҥҥэ өрөспүүбүлүкэбитигэр олох бары салааларыгар үлэҕэ кирбиилэринэн, саҥаны, сонуну киллэриигэ инники күөҥҥэ сылдьар биир бастыҥ улууһунан биллэр. Мэҥэ Хаҥалас дьоно-сэргэтэ улуустарын аатын үрдүктүк тутан, бары хайысхаларга бэйэлэрин үлэлэринэн-хамнастарынан, олоххо көхтөөх сыһыаннарынан, ураты дьоҕурдарынан, дэгиттэр талааннарынан, киэҥ сатабылларынан, үтүө холобурдарынан Сергей Васильев «Мэҥэлэр хайа үрдүгэр» диэн кынаттаах этиитин бигэргэтэллэр. Ол курдук, улууспут тумус туттар дьоно, саха биллиилээх учуонайа, сахаттан бастакы Россия билимнэрин академиятын академига Владимир Ларионов, Саха Республикатын бөдөҥ государственнай уонна общественнай деятелэ Василий Скрябин, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Роман Брызгалов, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин председателэ Люлия Григорьева, Үлэҕэ Албан аат орден толору кавалера Андрей Дмитриев, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин Ил Түмэн депутата Филипп Охлопков, Саха Республикатын народнай депутата, биллэр общественнай деятель Александр Романов, Саха Республикатын народнай артыыһа Гаврил Колесов, РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Иван Тимофеев. Бу күҥҥэ улууспут сайдарын туһугар көмүс көлөһүннэрин тохпут салайааччыларбытын, норуот хаһаайыстыбатын араас хайысхаларыгар үлэлээбит, үлэлии сылдьар ытык-мааны дьоммутун барыгытын истиҥ-иһирэх тылларынан ахтабыт, эҕэрдэлиибит, хас биирдиигит киллэрбит кылаатын үрдүктүк сыаналыыбыт. Эһиги ситиспит үрдэллэргитин билигин эдэр ыччаппыт салҕыаҕа, кинилэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун саҥа саҕахтарын арыйыахтара.